chi'n un o'r bobl ma sy'n deud na fedrwch chi ddim tyfu dim byd? Ella bod chi'n meddwl nad os gynnoch chi ddigon o le, dim digon o bridd, dim digon o haul? Wel, meddyliwch eto. Hyd yn oed os mae patchyn maint hancas bocad sydd gynnwch chi, yn iard neu batio concrit neu slapia, dim ots pa ffordd mae hi'n wynebu, mae yna blanhigyn neith dyfu i chi. Cymrwch y wal yma enghraifft. Yn y Gaea, di hon yn cael dim haul o gwbl. Mae'r haul yn codi fan'na ac yn machlud yn fan'na fela. Erbyn yr amser yma'r flwyddyn, mae'r haul yn machlud yn fan'na fela yn ngwynebu fi. Felly mae'n cael rhyw awran neu ddwy ar y mwyaf gyda'r nos. Ond, efo pot go fawr, a rhywbeth i ddringo, feda'r hon droi yn wal o wyrddni. Mi fyddwch chi angen pot neu gafn mawr, gan roi crocs neu grafal yn y gwilod ar gyfer treiniad da. Dwi'n cymysgu compost aml-bwrpas efo John Ynys Rhif 3, gan y bydd y planhigion yma yn aros yn eu potia. Ar gyfer y wal gysgodol, dwi'n cychwyn hefo gwyddfyd. A mae gwyddfyd ar y cyfan yn eitha hapus mewn cysgod. Ond mae hon yn arbennig achos hi di'r gwyddfyd cynta un i flodeuo. Partner perffaith i'r gwyddfyd ydy'r Clematis Franci yma. Mae hi'n Clematis grŵp 1, a does na'm rhaid i chi i torri nhw mae hynna feddwl. Dyn nhw'n angen i chi prwnio nhw. Ond os ydy hi'n mynd rhy fawr, mae'n ddigon hapus i gael i thorri ar ôl i flodeuo. Mae Clematis yn enwedig yn hoff o gael ei gwreiddio mewn cysgod. Felly rhan bwysig o'r plannu ydy sicrhau fod ganddyn nhw drwch da o ro, yn uwch na lefel y compost oedd ganddyn nhw yn eu pot gwreiddiol. A dyna un di wneud. Reit. Wyt ti'n meddwl, Ella bod hi'n syniad sa chi'n plannu hein yn lle da chi'n mynd i roed nhw.